Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иунӕг куырдиат дӕр нӕ баззад ӕнӕ хъусдардӕй. Президенты цур цӕстдарӕн советы архайды ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимы, куыд цӕттӕ кӕны йӕхи нӕ республикӕ доныскъӕфӕнтӕм. Ног спектаклы премьерӕ аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг театралон программӕ. 500 адӕймагӕй фылдӕр ивгъуыд аз райстой медицинон ӕххуыс. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты не мбӕстӕгтӕн фӕхуыздӕр се нӕниздзинад. Уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы медицинон уагдӕттӕм. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы хицӕн категориты рынчынтӕм. Фӕлӕ нӕ республикӕйы президенты цур цӕстдарӕн советы къамисы уӕнгтӕ иунӕг куырдиат дӕр нӕ ныууагътой ӕнӕхъусдардӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны президенты цур цӕстдарӕн совет ивгъуыд азы финансон ӕххуыс бакодта республикӕйы 576 ӕмбӕстагӕн. Программӕйы сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы Федерацийы медицинон уагдӕттӕм дзӕбӕх кӕнынмӕ кӕй ӕрвитынц, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн баххуыс кӕнын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕххуыс райсынмӕ курдиат чи балӕвӕрдта, уыдон иууылдӕр райстой ӕххуыстӕ. Министерство здравоохранения республики направляет этих граждан в медучреждения Российской Федерации по квоте, а мы со своей стороны оплачиваем им дорожные расходы. Если это Санкт-Петербург, то выделяются дорожные расходы 40 тысяч. Если Москва 30 тысяч, Ростов, Ростовская область 20 тысяч, Владикавказ 10 тысяч. За 2024 год мы оказали помощь 576 гражданам нашей республики на общую сумму 15 миллионов 497 тысяч рублей. Алы мӕй райдиан дӕр уагъд цӕуы Цӕстдарӕн советы комиссы рабадт йе сконды ис авд адӕймаджы Хуссар Ирыстоны алы къабӕзтӕм организацитӕй. Человек приходит, пишет заявление, пишет заявление. К заявлению, конечно, прикладывается, значит, заключение врача и, соответственно, направление, куда направляется человек на лечение. Ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон ӕххуыс бацагурын у паддзахады сӕргълӕууӕджы исӕнуаты, уый ис Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы фыццаг уӕладзыджы. Комиссия состоит из семи человек. Это у нас есть люди с Министерства здравоохранения, значит, с администрации президента, а также фонд раненых Мадина Мирановна. Уӕлдай хъусдард ис церебралон параличӕй рынчынтӕм алы ӕхсӕз мӕйы дӕргъы Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хыгъды чи лӕууы, уыцы ӕртын ӕмбӕстаджы ӕххуыстӕ исынц 30 000 сомты бӕрц. Сӕ фылдӕр сты сывӕллӕттӕ. Плиты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕстдарӕн совет дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн цыбыркъух ӕмбӕстӕгтӕн. В этом году нами работа будет продолжаться. Мы будем также ежемесячно рассматривать заявления в начале каждого месяца и будем дальше работать. Ногазон бӕрӕгбонтӕ хынцгӕ ацӕуынц къамисы фыццаг рабадт уыдзӕн январы мӕйы кӕрон. Коцты Зӕринӕ, Гуырдзыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ Уӕлахизы лыстай азы сӕххӕсты цытӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕ райсдзысты 80 000 сомтӕ. Фиддон уыдзӕн иурӕстӕгон ӕмӕ йӕ райсдзысты ветерантӕ идӕдзтӕ ӕмӕ концлагерты цы сывӕллӕттӕ уыд, уыдон дӕр. Уымӕй дарддӕр ма 55 000 сомтӕ райсдзысты фӕсчъылдымы кусджытӕ, блокадон Ленинграды цӕрджытӕ, концлагерты уацайрӕгтӕ ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы уӕлдӕфон хъахъхъӕнынады объекты денджызон ӕмӕ уӕлдӕфон базӕты чи куыста, уыдон дӕр. Владимир Путин ма банысан кодта, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ ма кӕй хъуамӕ райсой сӕ горӕтты ӕмӕ хъӕуты кадджын ӕмбӕстаджы нӕмттӕ дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хъахъхъӕд цӕудзӕн ӕхсӕнадон фӕткмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад. Ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕмимӕ иумӕ ирон адӕм дӕр банысан кӕндзысты доныскъӕфӕнтӕ. Уымӕ гӕсгӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ма сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн иумиагӕй фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр. Доныскъӕфӕны бӕрӕгбон банысан кӕныны рӕстӕджы мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕндзысты Сыгъдӕг Ӕртиуон ӕмӕ Мады Майрӕмы аргъуанты. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадыл дӕр ӕвӕрд сты йӕхи ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕстӕ. Сӕ сыххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты ӕстдӕсӕм январы. Ӕстдӕсӕм январы ӕхсӕвы иуӕндӕсырдӕгӕй фӕстӕмӕ милици ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕндзысты Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы Уӕллаг хиды цур Чысыл Леохи хинайыны рӕстӕджы. В первую очередь это будет обеспечение безопасности купающихся. В первую очередь это село Дменис, где будет выставлен пост наших спасателей, включая водолазов, которые будут обеспечивать полную безопасность купающихся. Также нами будет выставлена палатка для обогрева и выставлено освещение места купания и где люди будут переодеваться. Ӕхсӕнадон ӕдасдзинады милици развӕлгъау бацӕттӕ кодта мадзӕлтты нывӕзт, цы тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕй пайда кӕндзысты, уыдон нымӕц дӕр. Хайад сӕ исдзысты 100 милиционеры онг. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды инженерон-техникон хайады кусджытӕ развӕлгъау басгардзысты аргъуанты алфӕмбылатӕ ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕ сӕхи кӕм найой, уыцы бынӕттӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ бахизӕнты сӕвӕрдзысты цӕстдарӕн уадзӕн пункттӕ, ӕфсӕн детектортӕ пайда кӕнгӕ, цӕмӕй ӕхсӕнгӕрзтӕ, рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ бар кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕндӕр ӕрмӕджытӕ мачи бахӕсса, уый тыххӕй. Ӕстдӕсӕм январы 2-ын 3 сахатӕй фӕстӕмӕ суанг сӕрмагонд уынаффӕ рахӕссыны онг фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон инспекцийы кусджытӕ автотранспортӕн иуварсон змӕлынад уыдзӕн Джиоты Аланы проспектыл Харебаты Исахъ ӕмӕ Тӕболты Сергейы уынгты кӕм иу кӕнынц, уый онг, цӕмӕй аргъуаны раз машинӕтӕ ма уромой. Афтӕ ма 19-ӕм январы райсом 8 сахатӕй фӕстӕмӕ фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекцийы кусджытӕ ӕрӕхгӕндзысты Мады Майрӕмы аргъуаны раз фӕзуат. 11 сахатӕй фӕстӕмӕ та ирӕтты, сомихӕгтӕ ӕмӕ донбылгӕрон уынгтӕ дӕр. Афтӕ ма 13 коммунары ӕмӕ Цхуырбаты Гурамы номыл республикон стадионы рдыгӕй Хуыбылты Валерийы номыл парчы территоримӕ бахизӕнтӕ дӕр. Радгӕс уыдзысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн дӕлхӕйттӕ дӕр. Также будет выставлен пожарный расчет на случай непредвиденных ситуаций, это пожар или что-нибудь такое. Вот. Также наши спасатели будут задействованы в крещении, это на реке Большая Лиахва в районе Большого парка. Там тоже выставлены, соответственно, спасатели, водолазы. Вот. Также безопасность будет обеспечиваться это возле церкви, это по улице Ленина и возле церкви Пресвятой Богородицы. Там тоже будут выставлены пожарные расчеты и спасателей. Доныскъӕфӕнты уӕлӕмхас патрулон экипажтӕ сӕ цӕст дардзысты республикӕйы фӕндӕгты уавӕрмӕ, фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Осетинская народная хореография в лицах. Мыхуыры рацыд чиныг ахӕм номимӕ ӕмӕ йын абон уыд презентаци. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд чиныджы ахсджиагдзинад, стӕй чиныгкӕсджытӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уыдзысты национ кафт райтынг кӕнынмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы зынгӕ кафджыты цалдӕр фӕлтӕримӕ. Презентацийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд чиныг «Осетинская народная хореография в лицах» презентаци. Чиныджы автор у Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, зындгонд ирон кафӕг, паддзахадон ансамбль «Симд» раздӕры солист Ӕрсойты Владимир. Тынг стыр куыст у, тынг хъӕуӕг куыст у. Мӕнӕ суанг Гаглойты Хазбийӕ райдайгӕ нӕ ансамблы историаджы ӕвдыст ӕрцыдис. Ансамблы история та цы у? Азтӕ не сты, ансамблы история сты адӕм. Ансамблы история сты артисттӕ, кафджытӕ, музыканттӕ, Симды зарӕггӕнджытӕ, ома адӕм кӕцытӕ арӕзтой уыцы история. Фӕндыди мӕ афтӕ исты саразӕм, цӕмӕйдӕриддӕр ирон кафтӕн аргъ чи скодта 30-ӕм азӕй фӕстӕмӕ, уыдон ма ферох уой ӕмӕ сӕ исчи райсдзӕни библиотекӕты, мӕнӕ кӕмӕн байуарӕм, уыдон иууылдӕр ӕмӕ зӕгъдзысты, уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕсивӕд зӕгъдзысты, ахӕм номдзыд кафджытӕ уыдис. Чиныг фӕлыст у ирд ӕмӕ архивон къамтӕй дӕр. Чиныгкӕсӕджы базонгӕ кӕнынц, райдианы ирон кафты аивады ратӕдзӕнты чи лӕууыд, уыцы зынгӕ гоймӕгтимӕ. Чиныджы ӕвдыст цӕуы артисты биографитӕ, сӕ хайбавӕрд ирон хореографийы рӕзт ӕмӕ парахат кӕнынмӕ. Хуыздӕр уыдаид ӕмӕ 10 азӕй фылдӕр чи кусы, уыдон иууылдӕр хаст куы рцыдаиккой Алан ансамблӕй дӕр ӕмӕ Симд ансамблӕй дӕр. Фӕлӕ хъуыды кодтон, фыццаг афтӕ хъуыды кодтон, стӕй Цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ма загътам, 10 азы онг чи бирӕтӕ 5 азы акуыстой, 10 азы ма сӕнс. Сӕлӕггаг бирӕ. Фӕлӕ, зӕгъын, ансамблтӕн аразынц юбилейтӕ ӕмӕ уым буклеттӕ рауадзынц ӕмӕ уым вӕййын байдайынц абоны, нырыкконы фӕсивӕд иууылдӕр, чидӕриддӕр кусы Аланы дӕр ӕмӕ Симды дӕр уыдон. Мӕ зӕгъын, фылдӕр чи фӕлӕггад кодта, мӕнӕ пенсимӕ чи цӕуы, уыдон, зӕгъын, бахӕссӕм. Чиныг мыхуыры рацыд культурӕйы министрады финансон ӕххуысы фӕрцы. Министр Зӕгъойты Радайы ныхӕстӕм гӕсгӕ чиныгӕн ис егъау ахсджиагдзинад ирон хореографийы историйы фӕрцы иу кӕны Ирыстоны хуссар ӕмӕ цӕгат фарс, стӕй зынгӕ кафджыты цалдӕр фӕлтӕры. Когда мы говорим о культуре Осетии, ее нельзя подразделять на культуру Южной Осетии, культуру Северной Осетии. Культура Осетии, она едина, и автор наглядно сегодня продемонстрировал то, что нельзя подразделять культуру Осетии на север, на юг, на какие-то территориальные различия, скажем так. Это первый момент, объединяющий. Второй объединяющий момент, то, что в этом переплете объединены разные поколения, которые творили историю национальной хореографии, что на севере, что на юге. Владимиру Арсеновичу большое спасибо за его труд, за его упорство, то, что Шамёш чиныг рухс федтой тыххӕй иумӕ 2 боны нӕ фӕкуыста, бирӕ рӕстӕгыл бакуыста, ӕмӕ зынгӕ дӕр кӕны, цас ӕрмӕг ӕртымбыл кодта, цас нывтӕ ӕртымбыл кодта. Гӕнӕн ис ӕмӕ ирон хореографийы историйӕ ӕндӕр чидӕр дӕр ныффыстаид. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕрдӕйӕ, афтӕ хъарм тӕлмӕнтимӕ гӕххӕтмӕ нӕ рахастаид. Мӕ хъуыды афтӕ у. Чиныджы презентаци Симд ӕмӕ Аланы ансамбльтӕ ӕрӕмбырд кодта зындгонд кафджыты. Ӕрсойты Владимиры рауагъдад райста бирӕ ӕвӕрццаг хъуыдытӕ. Сагойӕн дзурын стыр бузныг, уымӕн мӕ тынг стыр куыст бакодта. Кӕд мӕ иу хатт нӕ, ӕмӕ дыууӕ мӕ иу хатт-иу разырдта-иу, фарста алкӕй дӕр, нывтӕ тымбыл кодта. Мах ӕй мӕсты кодтам тынг, алчидӕр афтӕ нӕ уыди Саго. Ну, стыр бузныг дын дзурын, мӕхи номӕй дӕр мӕ, мӕнӕ нӕ коллективы номӕй дӕр. На самом деле богатство – это вообще шедевр, это история. И я так рада, что я здесь тоже есть. Большое спасибо. Ирон чиныг дӕр тынг ахсджиаг у, тынг нӕ хъуыдис. Ӕмӕ фӕлтӕрӕй сӕмӕй зона, что мӕнӕ ирон кафт, ирон аивад, мӕнӕ ма чи дӕн ӕз ыздӕн, мӕнӕ ма сӕ история мӕни, мӕнӕ ма сӕ хуызӕн адӕм ис. Осетинская национальная хореография в лицах Ӕрсойты Владимирӕн фыццаг чиныг нӕу. Кафджытӕм ма 2014 азы мыхуыры рацыд чиныг «Осетинский народный танец». Ӕрсойты Владимир стыр хайбавӕрд хӕссы ирон культурӕ ӕмӕ ирӕтты кафты бынтӕ парахат кӕнынмӕ. Чингуытӕй иу хай лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн республикӕйы библиотекӕтӕн. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Хъӕздыг программӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ацы аз театруарзджытӕм. Аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд аз театры гастролон программӕ уыд уӕрӕх ӕмӕ сӕм ныр дӕр ис бирӕ нывӕзтытӕ. Сӕ репертуар баххӕст ӕрцӕудзӕн комедион равдыстытӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, аивадуарзджытӕ кӕй баззайдзысты райгондӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Паддзахадон драмон театры уыдзӕн премьерон равдыст. Куыст цӕуы спектакль «Тилыл». Ӕвӕры йӕ режиссер Джелыты Хъазбег. Премьерӕ уыдзӕн февралы мӕйы. Уый фӕстӕ театралон сезон адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн ноджы иу спектаклӕй. Режиссер Хъотайты Сӕрмӕт фӕнд кӕны спектакль «Мӕ усы мад» сӕвӕрын. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизы 80-ӕм азы юбилеймӕ цӕттӕ кӕнынц концертон равдыст. Куыдӕй бамбарут йӕхӕдӕг дӕр, ацы азы 80 азы Фыдыбӕстон уӕлахизы, Фыдыбӕстон хӕсты уӕлахизы тыххӕй. Ӕмӕ уыцы бонмӕ мах дӕр цӕттӕ кӕнӕм нӕхи аразӕм астӕккӕ сценарий, кӕцы мӕнмӕ гӕсгӕ уыди тынг цымыдисджын, уымӕн ӕмӕ мах райдайдзыстӕм нӕ сценарий архайд 1945 азы ӕмӕ фӕвдыстам афтӕ 1945 азы. Евгений сыгъдӕг театрализован куыст ӕмӕ чысты концертон скъуыддзӕгтимӕ, кӕд мах бакӕндзыстӕм иууылдӕр уыцы стыр концерты. Уымӕй уӕлдай ма Дзуццаты Тамерлан куыд загъта, афтӕмӕй ацы аз репертуар сноггонд ӕмӕ баххӕстгонд ӕрцӕудзӕн комедион равдыстытӕй. Махмӕ астӕккӕ. Фӕндон ис ахӕм фылдӕр комедитӕ саразын ӕмӕ цӕмӕй адӕм зӕрдӕ гыццыл бахъаза кӕна. Ӕмӕ уый фӕстӕ байдайджыни кусын махмӕ Хъотайты Сӕрмӕт спектакль Мӕ усы мад. Ноджы цалдӕр спектаклы цӕттӕ кӕнджыстӕм махӕн нӕ сезоны кӕронмӕ. Ивгъуыд азы театры гастролон программӕ уыд уӕрӕх, ацыаз дӕр сӕм ис бирӕ нывӕзтытӕ. Нӕ гастролтӕ та ногӕй синдызыдтой ӕмӕ та фӕндтӕ ис ахӕмтӕ, цӕмӕй Зӕджыхъӕумӕ ласӕм мӕй иу кӕнӕ дыууӕ спектаклы, куыд нын бонты сӕ хуыздӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг хорз зонут, рӕстӕг зымӕгон фӕндӕгтӕ куыд сты, ӕмӕ уалдзӕгӕй байдайджыстӕм уыцы хабӕрттӕ. Стӕй мах хъӕлмӕ кӕсӕм хуынды гӕххӕттӕ цалдӕр фестивальмӕ, кӕдон уыдысты Юджини Саранскы ӕмӕ иннӕтӕ уыдзӕни Грозный фестиваль Федерация. Хуыйны Саранскы фестиваль хуыйны Соотечественники. Дзуццаты Тамерлан ма банысан кодта, республикӕмӕ хуынд кӕй ӕрцыд цӕгатирыстойнаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Гиви. Уый бацӕттӕ кӕндзӕн Федерико Гарсиа Лоркайы пьесӕ «Бернардо Альбайы хӕдзар». Ног спектакльты архайдзысты ӕрыгон артисттӕ дӕр. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цӕгат Кавказы федералон зылды ерыстӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ республикӕйы спортсментӕ ам армрестлингӕй. Командӕйы сконды уыдысты куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Ӕвзонг спортсментӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй уыдон ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм ӕмӕ сын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науцхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Армрестлингӕй хуссарирыстойнаг спортсментӕ сӕхи аккагӕй равдыстой Цӕгат Кавказы федералон зылды фыццагдӕртӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дзӕуджыхъӕу спорты галуан Манеж-ы. Хайад сӕ иста 270 спортсмены. Цӕгат Кавказы федералон зылды алы горӕттӕй. Фӕлӕ тыхджындӕр ныхмӕлӕуджытӕм нӕ кӕсгӕйӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн сӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыстытӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды уыдысты фараст спортсмены. Уыдонӕй цыппар рамбылдта сызгъӕрин майдантӕ, иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Ерыстӕ уагъд цыдысты цалдӕр боны. 70 килограммы уӕзы категорийы фыццаг бынат бацахста Гӕбӕраты Дмитрий. Бирӕ рӕстӕг цӕттӕ кодтон мӕ ӕхца соперникмӕ уыди. Провийӕ дӕр хӕстытӕм Оливия ӕмӕ нӕ фӕхӕрдтӕн, ромбылдтон сӕ. Махӕн нӕ къухты хуызӕн ӕнтыстытӕ бахаудысты нӕ тренер Джой Валерийы фӕрцы. Стыр бузныг ын. Ацы ерыстӕ уыдысты ӕвзарӕн Уӕрӕсейы Федерацийы фыццагдӕртӕ. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн марты мӕйы горӕт Ореолы. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ӕппӕт тыхтӕй дӕр, цӕмӕй равдисой сӕ арӕхстдзинад. Уымӕн ӕмӕ сын ацы ерыстӕ фадат дӕттой Уӕрӕсейы фыццагдӕрты хайад райсынӕн. 65 килограммы уӕзы категорийы Давид Пащенко акодта аст тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр ссис уӕлахиздзау. Мне удалось занять первое место. Я выступал на левых и правых руках. Мои соперники тоже были достойными спортсменами. Я приложил все усилия и занял первое место. Это были мои первые соревнования. Они мне дали хороший стимул для дальнейших побед. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды уыдысты куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Ацы ерыстӕ йӕ фидар удыгъӕд ӕмӕ арӕхстдзинад равдыста ӕвзонг спортсмен Кӕлборты Эмиля дӕр. 55 килограммы уӕзы категорийы уый акодта цалдӕр тохы ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Иуӕй-иумӕ мын уыдис 40 соперникы. Ӕртӕ уыдысты Сӕджыхъӕуӕй, иу уыдис Карачаево-Черкесская республикӕ. Галиу къухӕй сыл фӕтыхтӕн. Уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхи цӕттӕ кодтой. Афтӕ зӕгъынмӕ слабый уыдысты, уыдон дӕр тыхджын уыдысты, фӕлӕ ӕз тыхджындӕр разындтӕн. Ӕвзонг спортсментӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ сын разӕй ис серьезон ерыстӕ. Спортсменты тренертӕ сты Джиоты Валерий, Хӕбӕлаты Арсен, Дыгъуызты Милена ӕмӕ Бететы Алан. Гобозты Агуындӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд. Уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы иу градус. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.